Häerzlech wëllkomm zu enger neier Trailer Reaction. Ech hunn en Trailer derbäi. Et huet esou laang gedauert bis dass ee koum. D'Gerüchter ware scho wéi laang dat dat Thema dass zu deem Film eng Fortsetzung soll kommen oder quasi elo e Spin-off steet schonn esou laang am Raum an ech hu mech iergendwann gefrot wéini Kritt een dann do mol rem eng Kéier News? Wéini kënnt dann do mol eng Kéier en Trailer? Wéini gesi mer eppes dovun? An den Moment ass do! Mir gesinn elo déi éischt Biller zu Furiosa, A Mad Max Saga vum George Miller, den den Godfather iwwert Mad Max Rei. Ass vläit e bëssen héich gegraff, mee op jidde Fall den Scha den den Kapp hannert Mad Max, den Erfinder vu Mad Max Film, eng Filmrei déi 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 elo scho esou laang existéiert an eigentlech esou wéineg aus där esou wéineg gemaach gouf an elo kënnt dee Mann an sengem Alter an rappt mat där Mark erëm of a weist wéi Action funktionéiert. Fury Road war schonn den absolute Wahnsinn an elo kréie mer dann e Spin-off Furiosa Zum Charakter Furiosa eben aus Fury Road, wat quasi zweeten Haaptcharakter nieft dem Mad Max oder méi Haaptcharakter wéi de Mad Max iwwerhaapt war. Also de Max Rockatansky war hei iergendwéi Bäiwierk an hatt stung mega am Fokus, wat absolut ok war, wat mega gutt war, dat war tiptop. Also de Film ass, Fury Road ass, ech feieren dee Film, Absolut grandios an dowéinter looss eis net ze vill Zäit verschwenden a mir ginn direkt hei an den Trailer eran a kucken eis déi éischt Biller un. Ech sinn de ganzen Dag virun Trailere fortgelaf vun deem Film oder Bildmaterial fortgelaf vun deem Film, well Social Media war voll, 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 voll an ech wollt just nach heem kommen an dat Déngen do lo ophuelen an et lo an der Trailer Reaction ophuelen. Well soss, jo, soss ass dat jo net dat nämmlecht. Sou, a mir ginn direkt eran. Whatever you have to do. However long it takes. Schéngt jo Furiosa ze sinn, gespillt vum Anya Taylor-Joy, wat ech och absolut feieren. Wat wierklech, also ech iwwerleeë grad, ob et an iergendenger Roll wierklech kacke war. Ob de Film elo méi oder manner gutt war, sief elo dohinner gestallt, awer ech fält mer elo näischt an, wou ech géing soen, wou hatt net gutt gewiescht wier. Hatt huet ëmmer mega gutt gespillt. D'Film ass esou Affaire de goût, muss een net ëmmer alles feieren, mee dofir kann hatt jo och näischt. Mee hatt war och ëmmer e bëssen dee Punkt, deen, wann dee Film dann nach eppes war, dann. Dann huet hatt dat gutt gemaach. Sou, an hatt spillt dann eben elo d'Furiosa. Feieren ech absolut, kann ech mer gutt dra virstellen. Do schénge mer et ze gesinn. Natierlech hei erëm wüsteméisseg, sou muss dat sinn. Gesäit mega aus. Furiosa, give me this. Ass et et? Hätt ech elo net, hätt ech elo net op Anhieb erkannt. Promise. Okay. 45 years after the collapse. A young Furiosa is taken from her family. She will devote the rest of her life to finding her way home. This is her odyssey. Schonn epesch dat do, schonn epesch. An dat ass eppes, wou ech e bësse gespoilert gouf, esou wäit ee vun engem Trailer ka gespoilert ginn, ne, muss een elo net iwwerdreiwen, ne, ass halt och nëmmen en Trailer. Awer de Chris Hemsworth spillt hei scheinbar en Antagonist. Spannend, deen een elo eigentlech méi als esou witzeg Rollen kennt, eben aus als Thor vu Marvel. Jo, ech gesinn och elo hei nach e bëssen, ech muss éierlech soen, ech fannen et elo grad e bësse schwéier, den Thor do an senger Roll elo ofzeleenen, of, ofzeleenen, wéi soll ech soen, net am Gedächtnis do eben ze hunn. Mee jo, gi, gi mer deem Ganze mol eng Chance. Dat, dat, dat Grinse schonn, ech fannen schonn. Lady and Gentlemen! Ja, okay. Start your engines! Ooh, Immortan Joe. Den Immortan Joe, uh, och e faszinéierende Charakter, e faszinéierenden Antagonist mat enger, mat enger, mat engem wierklech krassen Art Design a wierklech mega gutt. An hei e méi jonken Immortan Joe an wat seng Motivatioun ass an. Oh jo, mega. Ja dach, also ganz éierlech, ganz éierlech. Sehe ech komplett, komplett, passt zu zu 100 Prozent, ass jo mega. Dat schéngt Bullet Farm ze sinn. Déi Gefierer, dat war schon a Fury Road war dat scho krass. Mol gespannt wat hei nach alles esou kënnt. Oh mega. Dat och äh, iwwregens by the way äh, ganz cool gemaach, dat gesitt der lo gläich en, en, en Gimmick, soe mer mol esou, vun Mad Max, wat se an der Zäit, wat se elo zum Beispill beim éischte Mad Max, wat den George Miller do genotzt huet, ass de Film no vir spullen, also d'Vitess beschleunege vum Film, fir dass e bessert Vitessgefill eriwwer kënnt. Natierlech gesäit een dat, dat gesäit no vir gespullt aus, dat ass onverkennbar, domat iwwerzeegs de kee méi, dass dat elo super schnell soll sinn, nee, dat ass einfach no vir gespullt, dat gesäit jiddereen, dat ass ok, awer aplaz dat elo esou jo iergendwéi do stoen ze loossen, ass dat einfach zu engem Artstyle, zu engem Design gi vu Mad Max. An dat fannt ech einfach gäil. Dat gesitt der elo gläich, wéi d'Kamera esou ruzoomt an alles e bësse beschleunegt. Do vläit, do huet een et kuerz gesinn. Ass dat Gastown? Ja okay, hat was, hat was. Ja ech wëll lo net, ech wëll mech lo net ze festleeën dobei. Ech wëll mech lo, ech wëll lo net esou äh, keng Virurteeler dozou hunn. Ech denk mer den George, den George Miller huet sech do schonn eppes derbäi geduecht. Ech muss hei all Szene stoe bleiwen, dat ass jo krass. Wat hunn ech dann do lo gesinn? Wat ass dat doten dann? Äh, nee, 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 nee. Doch, hunn ech lo Ënnertitel ugemaach? Hunn ech Ënnertitel ugemaach? Nee, ech hu keen Ënnertitel. So, so. Star wéi Cäsar do sou op engem Streifwagen, mee mat 3 Motorrieder viru sech. Der Junge hat Stil. Hoppla. Dat gesäit zwar elo bëssen krass no Greenscreen aus. Ja, weess ech net, weess ech net. Schéngt awer trotzdem relativ vill handgemaach ze sinn. Wahrscheinlech wäert déi eng oder déi aner Saach och am Studio gemaach gi sinn. The question is. Wat ass dat da fir e krasse Stunt gewiescht, wann ech gelift? Krass. Oh ja. Ech mengen dat gëtt grouss. Ech mengen dat do gëtt ganz grouss. Ech mengen dat do dat do gëtt erëm gäil. Experience it in IMAX only in theaters 2024. Dat heescht mir hunn nach kee festen Datum. Mir wëssen nach net genau, op jiddwer Fall elo laut Trailer, ech weess net, misst ech Vläit ass awer schonn iergendeen Datum geleakt ginn, keng Ahnung, hunn ech, déi Info hunn ech elo hei net, muss Äech déi selwer ergoogelen. Jo, op jidde Fall gesäit dat do scho mol mega villverspriechend aus. Ech vertrauen dem George Miller do voll a ganz, dass dee Mann dat Richtegt mat senger Mark mécht. En huet dat scho mat Fury Road gewisen, dass dee Mann absolut versteet ëm wat et geet, trotz sengem Alter, dee Mann ass 45 gebuer an trotz sengem Alter huet deen dat nach esou eraus Actionfilmer ze maachen an elo iwwer Fury Road kann ee lo soe wat ee wëll, ob d'Story lo ze banal war, jo natierlech war d'Story banal, d'Story war ultra banal an trotzdem war et e saugutt gemaachte Film an huet einfach Bock gemaach an dass d'Story do banal ass, ech hat Disney ballert all Mount banal Filmer eraus, ok? Se maan halt just ëmmer e bësse méi wichteg. Dat do ass halt net wichteg gemaach, dat do ass halt einfach bam! Dat soll Bock maan, dat soll knuppen an dat mécht et an dat mécht et doudsécher. An voilà, an an deem Sënn. Géing ech soen, maa mer de Sak dann och hei zou. Domat ass alles gesot zum Trailer. Wann nach weider Traileren erauskommen, hätt ech och Bock op déi eng Kéier ze reacten, déi no an no ze mer unzekucken. Ech hu Bock alles ze konsuméieren zu Mad Max wat esou do ass. An dann, jo, dann gesi mer eis vläit an enger nächster Trailer Reaction erëm oder an der Review heizou. Oder ech verlinken iech elo mol hei, hei, hei uewen an den Eck verlinken ech iech elo mol, wann der e bësse Bock op Videospill-Content hutt, dann kënnt der iech gäre meng Ugezockt Rei ukucken, meng Ugezockt Playlist, déi ech selwer fannen dach ganz lëschteg ass. Ech fannen et perséinlech ganz witzeg, wann ech dat esou soen duerf, an do gëtt halt e bësse Videospill-Content an engem bësse méi unterhaltungsvolle Format presentéiert. Et ass kee klassescht Let's Play, et ass schonn e bësse méi Quatsch, soe mer mol esou. An jo, op Twitch streamen ech och nach oder op YouTube, ass ëmmer simultan. Kënnt der och gär laanscht kommen, kënnt der mer gär op Instagram followen, ass alles hei ënnendrënner verlinkt. Do gëtt dann ëmmer ugekënnegt, wann ech live ginn. Sou, dat war et genuch mat der Eegepromo an dann géing ech soen, maache mer de Sak elo wierklech zou an dann wënschen ech iech Vill Spaass mat allem wat der sou maacht, wou der grad um Gaang sidd an da gesi mer eis an der nächster Episode erëm. Allez, ciao!